Haringnya tini to Tagarjola opetan langmani hati kami wo বাজার bazaro phaijak engkai bo hai respon oro ni je lukro bai malai bo hai wan sumung na harka belai khano orok phai khaksang khabor bai malai nge mo naimani state highway haing to khub lama koto gang yang phaite yang to sin boro asu tongla bolong singana ani mission to bolong sari bolong khapnani no haibna ekta kisu parani samurong nongan nei ang khaimase dara suntui phaika ke belai khano positive oro je nukma location singoro obono existing sini property mo agin sibi bazar kutumja kaham kaino kutumbui tongo singmono bara baikini tikisi sa bahake develop khaiman singoro gobangma gana guni ni jata sikon hati rok tongma rok no sing borongno tui sabai oro kaisa syndicate sanambai syndicate te singoro kaisa bank ni branch sini BSBC bank ni branch khlaioi sing bahaikai oro lair hogade sing bahaikai oro BSBC bank kaisa branch khlogoi sing bongno auto rogoro koyekta ribana inga auto ri boro oron hoite auto tiprasani joto lama bai kereng manani te highway bai kereng manani o highway ni chumuni ni borok tuoi safety khai jate borok oro tuoi para rogo borok tuniri manani abahe kahe subida sini wansukmung ga oroni je borok tongnai ro o hatibo o amchaini je lukurongno ang bongthani bo obono proposal dikha obono koikha je oro kahe syndicate dingnan ingkhai sawo oro syndicate dingkha ka oron borokno easily nogo thangai tundi mano bazar hati khaijai mano thangpai khai mano nge singmono electric rok solar system to tongo tebo kahangbai solar system higher authority oro ni representative rok bo kok salainai jate oro tebo o solar light tebo kaham kobang makhai nani 10 ta rok kaham kai rikhang kai janai lama rok undering yang engkai te current rok kaham kai oro ina nangnai ngeseng oro je kobangma dugan ustol rok tongo abo tamni bagai bondong tongkha ba beneficiary kroi amte rok manai tuknai nge beneficiary jori tongui tongkha ngai tam bagai abo bondong tongkha ba oroni business collective je business bahaikai choli borok kom thang phailai su kom dei na area borok kom phayo nge singoro jodi area borok kom phaikai hengkai bahaikai area ni borok no soja khlaioi o bazaro tebo phairiwi kuthumri manani singao manai lainai ye gana guni amsaini borok rokno lukurokno singoro rehabilitation marinai lukuro oroni amsaini borok nobo koikha ang jate borok bazar dugan rok riwoi borok bo nijini poribar no kaham pansiri manate bongni logi a para a amsaini borok bazar khaisa phainai inge bongnai ni mukhiting thaikiting bo sinoro phainai ingkai borok malai tonglai kok salaingnai singtebo bondu ungnai tebo tongthok lainai tebo kahamung lainai wansumung kahamung nai a parani be o parani wansumung sing sharing lainai idea sharing lainai tebo buskang sing him thangmana amhai ke sing turuk kami kerengnai amsai kerengnai moyal kerengai sara tirpra hasteni sing kaisa direct permanent line ngai busami manan bagai sing turuk yapri lai tongo a jaga joto luku tirpa hasteni lukurongno koyo sing jotono thanjakai sena nangnai sini nahar mung kaisa no sing fly ekdom da sing sasa lamo sing jutani puini bosongni jutani yakung tora tongmani salsing sasa dak jaga soginan bagai sing omo haike turuk lama sing marina ga joto tirpa hasteni lukurongno koyo te amsaini lukurongno koyo o langmani hati balai khana tokha balai khano o hatio phai ang tongtokha o langmani hatio norok bo nai phai jadi phaibai jabadi e gana guni joto amsaini borok orno bazar khaisari norok kerengsa bazar khaisa ka hengkai sini bazar tornai lognai bazar developing nai dogan nai rok bo ব্যবসা kahamung nai engkai dogan mani rok bo manthogoi thanai gaw bagan oro sing joto no jomogoi kaha jagan mo bazar chakhai balai khana hamnai abono koyo Asal